Yuh done clean off di counter dem? Yeah man, Hope. See? Everything clean. Tonight mi a go hang out wid mi bredda, so mi come back here tomorrow, alright? Yuh never tell mi dat. Besides, yuh never seh yuh want di PS5. Wait deh, yuh really did a go buy it fi mi? Of course mi did a go buy it fi yuh. But like how yuh waan go a yuh bredda yard, I guess mi buy it a next time. Alright, dat cool, man. Mi tell him wi hang out later den. Look here, mi waan yuh eat out tonight, alright? So weh yuh a go buy? KFC? TGI Fridays? Oh, wait, Island Grill? Nah, man, di food inna mi room. Come. Yuh know wah? Mi a go shower later, but mi waan yuh come up to di room right now, okay? Mi a go deh deh wait pon yuh. Do not tek long, alright?